Halo guys, ketemu lagi bersama saya Mars Tanpa Seribu di YouTube channel Petani Muda Liwan. Oh ya, kawan-kawan, saya akan menjawab pertanyaan dari kawan kita kemarin. Ada yang menanyakan, apa sih keuntungan saya selama berternak? Saya akan menjawab, keuntungan saya dalam berternak selama 9 bulan ini belum ada. Tapi yang saya rasakan ya bahagia dulu. Terus saya hobi memelihara binatang. Dan ketika saya melihat peliharaan saya itu sehat, lahap makan, dan saya senang dan bahagia gitu. Dan kemarin selama bulan 2 kemarin di kandang saya ini kena musibah ya, banyak kematian. Cempe-cempe saya banyak mati karena musim hujan kemarin, cuaca sangat dingin dan anginnya sangat kencang ya. Banyak cempe-cempe saya mati, terus indukan saya ada 2 yang mati. Nah, buat kawan-kawan untuk berternak itu tidak gampang ya, segampang yang kita pikirkan. Dengan memelihara sekian banyak kita langsung dapat untung enggak, karena butuh proses. Kita ada pembelajaran segi pakan, terus cara merawat binatang kita itu kayak mana, terus pola kandang kita itu juga banyak perubahan. Di sini juga udah banyak saya rubah-rubah kandang ini, entah dari atap, terus dari segi ukuran ruangan, terus pakannya juga. Dan sekarang saya beralih ke pakan hijauan, full hijauan sekarang, karena saya lihat kambing-kambing saya ini lagi apa ya, masa-masa kritis kayak banyak yang mati ya. Aduh, pokoknya pusing lah guys. Tapi tetap semangat, saya tetap semangat, dan saya yakin peternakan ini sangat menjanjikan ya. Kalau segi keuntungan, saya udah merasa terbantu oleh kencingnya, terus kohenya juga bisa membantu saya untuk mengganti biaya pakan sedikit ya. Cuman karena saya ini baru awal dan perlu banyak yang saya pelajari, apa kekurangannya, apa kelebihan dari kandang saya ini. Jadi banyak yang harus saya pelajari lagi. Jadi kalau mau tanya untung ini untung gitu, dari segi ekonomi saya belum dapat, tapi dalam keuntungan segi kepuasan ya saya sudah mendapatkannya ya. Dan saya kalau dibilang rugi, enggak rugi, karena biaya yang saya tanam di sini belum berkurang, masih tetap, karena kambing-kambing saya ini masih berproduksi, pasti dia akan beranak, dan saya akan memperbaiki itu lagi. Dan mungkin 2 tahun 3 tahun ke depan saya yakin saya bisa seperti yang lain. Dan saya ingin peternakan Rampung Barat ini nggak begitu-begitu aja. Saya ingin peternakan di Lampung Barat ini punya peternakan yang besar, dan saya akan berusaha, dan saya yakin saya bisa. Buat kawan-kawan yang ingin berternak, selalu semangat, karena berternak itu sangat menguntungkan. Dan buat kawan-kawan yang ingin memulai berternak skala besar, saya minta sih minta kalian siapkan bank pakan dulu, baru kita mulai dengan
peternakan yang skala besar. Kalau udah pakan itu udah melimpah, bahan pakan kita sudah siap mau panen, nah kita bolehlah siap tambah-tambah tambah isi kandang. Kalau aku nih kan awalnya sih salah sih, saya nambah nambah isi kandang tapi bahan pakan saya belum siap. Jadi waktu kemarin hujan saya belum siap apa-apa. Jadi buat skala besar juga kita harus menyiapkan bank pakan silase. Jadi waktu musim hujan kita udah siap pakanan dan tidak basah untuk ternak kita. Jadi silase itu kita kita chopper, kita simpan di drum atau di plastik. Jadi pada saat musim hujan kita udah nggak perlu ngaret lagi, dan pakannya kambing kita itu juga nggak basah, jadi dia tidak mudah terserang pilek atau segala macamnya. Karena di kandang saya ini terserang kemarinnya pileknya, waduh, sangat-sangat parah. Ya, pokoknya gitulah ya, musibah lah pokoknya buat. Tapi saya tetap semangat, eh, saya pelajari itu, dan saya merubah merubah cara-cara pemberian pakannya buat kawan-kawan. Ya itu aja yang bisa saya sharing buat kalian semua. Mudah-mudahan dengan ini kalian juga bisa mempelajari dari segi-segi kesalahan saya dalam berternak. Dan buat kawan juga, semangat terus berternak, jangan pantang menyerah, pasti kita bisa berhasil. Semangat terus, Tani Muda Liwa.